Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ July pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi g'aˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh leh awˬ taw ehˉ ngaˇ, Ngaˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ. Kawˆ biˇ-oˬ laˇ, maˇ biˇ sheˍ laˇ. Kawˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, iˉ kaˆ kawˆ k'o, iˉ kaˆ keu tuˬ awˬ pon, bawˉ k'oˍ k'o k'o, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, uiˍ ve i ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw kawˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve awˬ ti, haꞈ yuˬ kuiˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve kawˆ awˬ hk'aw leh maˇ biˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ taweh tiˉ cawˬ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve kawˆ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ kawˆ g'a ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ chehˇ-aw laˇ, maˇ biˇ sheˍ laˇ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Kawˆ biˇ sheˆ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw ve awˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo le, caˇ tuˬ yawˇ a laˇ k'o k'awꞈ keu htehꞈ piˇ ve hehꞈ, awˬ k'awꞈ keu htehꞈ mehˍ, awˬ chiˉ k'awꞈ awˬ chiˉ kaꞈ yawˇ a laˇ k'o k'awꞈ keu htehꞈ piˇ ve, awˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ a laˇ k'o k'awꞈ keu htehꞈ tuˬ ve kaꞈ teh a laˇ ve, awˬ chiˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo caˇ peuˬ a leh yawˇ a laˇ k'awꞈ keu htehꞈ laˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ ve kawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ keu a laˇ ve, dawˬ peuˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ ve k'oˆ gaˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a ca yawˇ a ngaˬ hui geh hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ hk'a biˇ keu piˇ ve maˇ yawˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'o, yawˇ ve kawˆ biˇ sheˆ chehˇ-aw k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ-aw k'oˆ ve, yawˇ ve hpui lawˇ hk'oˆ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ caˇ tuˬ hpui lawˇ gu laˇ ve hk'oˆ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ sheˆ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, hkehˉ chaw teˇ g'aˇ hk'e le te leh hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma haꞈ yuˬ leh te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve, ngaˬ hui awˬ mui caˇ ve hpui lawˇ hk'aw lo caˇ tuˬ gu teh laˇ ve chaw a shu le. G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ biˇ a leh, leh kawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh peu chehˇ ve g'aˇ va chehˇ ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui caˇ poˬ kaꞈ k'awꞈ keu htehꞈ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ chiˇ caˇ poˬ ve kaꞈ keu htehꞈ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Iˉ kaˆ dawˬ peuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ keu laˇ mawˬ k'oˆ leh maˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui kaˇ jaw ve naˉ neˬ leh ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui a poˍ shaˍ lonˉ cehˬ leh hui cawˬ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ bon maˍ tawˇ k'o, hkehˉ chaw ca te leh caˇ mehˍ jaˇ leh caˇ e leh awˬ hk'aw leh, awˬ peuˬ awˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo caˇ poˬ kaꞈ maˇ keu laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi yaꞈ k'aw k'aˉ lo pehˇ kaˉ yoˬ teˇ hpoˆ mawˬ taˍ ve chaw chi hui cawˬ ve k'oˆ leh hkehˇ a chiˇ maˍ piˇ ve k'o, hkehˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hkehˇ maˇ cawˬ, awˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ nawˬ mawˬ aˉ ve pehˇ kaˉ yoˬ hpoˆ k'o chaw ngaˬ ca mawˬ aˉ ve chi hui hui lehˬ maˇ cawˬ neh awˬ k'oˆ leh awˬ muꞈ hk'u k'awꞈ chiˇ maˍ ve k'o, awˬ muꞈ hk'u kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ g'awˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve hkehˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ a laˇ k'o, loˍ kuiˬ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma taw maˇ biˇ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma taw ngaˬ hui ve kawˆ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ ve le, ngaˬ hui ve hkehˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˇ heˆ heˆ e kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca keu chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui teh baˬ taˉ leh, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ maˇ keu laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui ca k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma ca kaꞈ ca, ca deˇ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 13, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ nyiˇ ceuˬ te yaꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ leh, pawˍ taˍ ve pfuhˇ k'oˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬ tuˉ aꞈ k'o maˇ cuˇ cuˇ-e te leh, pfuhˇ k'oˍ pawˍ ve aꞈ k'o kaˇ leh awˬ hk'aw leh, liꞈ iˉ kaˆ hk'o g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve. G'uiˬ tuˉ cawˬ ve awˬ pfuhˇ k'oˍ pawˍ ve htaꞈ maˇ pa taw yuˬ tiˍ chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. G'uiˬ tuˉ a cuˇ a loˍ yaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a vaˇ leh G'uiˬsha geh maˇ ca ca-e te leh, maˇ heˆ heˆ kuiˬ lo ngaˬ hui kawˆ hkehˇ biˇ la tuˬ ca ve chi awˬ biˇ la maˇ g'a. Pawˍ ve pfuhˇ k'oˍ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o, caˉ daꞈ kuiˬ cheˇ-oˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ te k'oˆ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve kawˆ hkehˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw ca loˍ kuiˬ cawˬ la le. Laˬ kuiˬ maˇ cawˬ-e. Yaꞈ nyi Iran leh Aˍmeˍriˆkaˍ bawˆ daꞈ ve pa taw hawˇ mvuh k'oˆ ve g'uiˬ cehˬ g'uiˬ cehˬ g'uiˬ cehˬ teˇ hk'aˇ, naˍ maˇ taˆ ve G'uiˬsha pawˆ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la pa taw, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˍ la ve, Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve naˍ maˇ duˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, naˍ maˇ che kuiˬ, naˍ maˇ caˉ kuiˬ caꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ piˇ ve pa taw, nawˬ kaˬ lo kaꞈ naˍ maˇ tawˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ maˇ haˍ jaˇ la ve, miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpaˍ laˬ tcuh laˇ k'o, haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, keu tuˬ maˇ cawˬ-e ve, laˬ kuiˬ awˬ caˆ cheˆ-e ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Laˬ kuiˬ awˬ caˆ cheˆ-a laˇ k'o, loˍ kuiˬ tiˉ hpehꞈ k'ai ve. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ loˍ kuiˬ tiˉ hpehꞈ k'ai la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui aꞈ shaˍ tiꞈ te laˇ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma te-a kaꞈ loˍ kuiˬ tiˉ k'ai k'oˆ laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, le hk'o keu ve haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ leh, ngeuˍ baˬ ve aꞈ ceh tiˉ te ve, yehˇ baˬ ve tiˉ te ve, haꞈ shaˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, k'awꞈ te keu ve kaꞈ maˇ cawˬ ve. Tawˇ pa teˇ k'o ngaˬ hui phone yehˇ ve k'oˆ loˍ le, ngaˬ hui phone yehˇ ve, phone yehˇ ve chaw yehˇ-a laˇ k'o, awˬ g'aˇ chaw peu-eˬ ve, peu-eˬ-a laˇ k'o g'a k'awꞈ shaꞈ ve, maˇ shaꞈ k'o, peu cheˆ ve yoˬ, yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ yuˬ. G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ maˇ k'awꞈ lawˬ yuˬ. G'uiˬsha geh caˉ daꞈ ve awˬ caˆ cheˆ ve teˇ mehˆ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ k'awꞈ lawˬ yuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Co ha g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1:35 awˬ hk'aw lo mvuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ le yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon ca lawˬ ve k'oˆ ve chi, co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ ca keu htehꞈ ve, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ ca htehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ na ve, bon yehˬ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw htehꞈ keu ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ te-a k'o, nawˬ shiˍ-a ve ngaˬ hui na g'a ve co ha k'oˆ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo pawˍ-e leh maˇ k'oˆ, yehˇ peuˬ leh maˇ k'oˆ, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve hkehˇ pawˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ ma keu-a kaꞈ, hk'aˬ ma keu piˇ-a kaꞈ, maˇ biˇ la mawˬ k'oˆ laˇ k'o pawˍ-a leh yoˬ-ehˍ. Bon hk'aˬ ma lawˬ-a kaꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh maˇ gaˬ leh maˇ g'a laˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ te-a leh yoˬ-ehˍ. Yaˍkoˆ liꞈ 4:3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui venˇbaˆ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve. Hkehˇ pawˍ-a ve awˬ hk'aw lo, kawˆ pawˍ-a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ngeuˍ keu kaꞈ ngeuˍ keu, awˬ bon maˇ cawˬ. Venˇbaˆ te-a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ hkehˇ k'oˆ ve chaw ca biˇ sheˆ maˇ g'a. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leuˉ-a ve, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ kaꞈ, leuˉ-a ve, leuˉ-a ve, leuˉ-a ve pa taw loˍ chehˇ ve naˉ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, Yoˇhanˬ liꞈ 4:14 awˬ hk'aw lo, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ ve chaw iˉ kaˆ teˇ pawˆ maˇ meuˍ-o maˇ shiˉ-oˬ k'oˆ-a ve law. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ cawˇ-a ve yehˬ. Htaꞈ ma pa taw loˍ kuiˬ tiˉ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, leuˉ k'ai ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve kawˆ chi maˇ biˇ la ve, ngaˬ hui ve kawˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ awˬ pon hpui lawˇ gu laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ-a ve k'oˆ ve chaw, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a bawehˇ caˍ piˇ taw piˇ leh, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ te piˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ chi kaꞈ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htehˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a ve kawˆ chi biˇ sheˆ chehˇ-a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Shu aꞈ taˇ nyi, shu aꞈ taˇ tehˆ, shu aꞈ taˇ eˍ, ngaˬ chaw g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve leh ngaˬ g'a ve awˬ bon chi ngaˬ awˬ pon biˇ sheˆ-a ve yoˬ, lawꞈ-a ve yoˬ k'oˆ le, chi hk'e le ve nyi ma hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Shu aꞈ ca tehˆ nyi tuˬ, shu aꞈ ca neuˇ nyi tuˬ, ca tsuhˇ nyi tuˬ, ca kawˍ nyi tuˬ maˇ loˍ. Shu leh nawˬ maˇ shuˍ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve kawˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh hk'a biˇ cawˬ ve. Shehˆ ma teˇ ma yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve kawˆ aꞈ keu laˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha hpawˇ lo biˇ lawꞈ htaˇ ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo biˇ lawꞈ htaˇ mehˆ, ngaˬ hui ve haˍ ve awˬ yanˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ, loˍ jaˇ coˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve k'o, Eˇliˇyaꞈ awˬ co e htaˇ Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo ve chawˇ ma ve awˬ e awˬ yanˇ dawˇ nawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kawˆ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve k'oˆ ve chaw, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh hpu shi ca maˇ g'a leh haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ haˍ laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ hkehˇ chi awˬ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi aꞈ taˇ leunˇ. Shaꞈ htaˇ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ mehˆ, ngaˬ hui haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve hpui lawˇ te gu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui gu a ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha gu a laˇ ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ k'o, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ chi biˇ sheˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh kawˆ biˇ uiˍ laˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˍ laˇ loˍ sheˍ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh maˇ g'aˇ va ve k'o, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ chi loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve kawˆ maˇ biˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve aꞈ maˍ laˇ ve, kawˆ biˇ sheˆ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve, G'uiˬsha ve hkehˉ chaw, G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw ve kawˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh, g'aˇ va leh peu leh G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo naꞈ laˇ ve kawˆ ngaˬ hui ve kawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a k'ai tuˬ gaˬ ga laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn aꞈ te leh nyi ma maˇ sha ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le ve dawˇ ha kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, a shu yawˇ te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te k'ai ve, henˇ paˍ k'o henˇ ve, kanˉ te paˍ k'o kanˉ te ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ paˇ k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ ve ngaˬ htaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ